Bismillahirrahmanirrahim. Tinagan ni Allah, kinaman nagparabor, kinaman ang aasi. Idza jaa nasrullahi wal fath No umay tu ititulong ni Allah, kan baligi. wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kan makita yu nga tag-aadu iti tattao nga sumsumbrek iti relihiyon ni Allah, Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. rambakan nyo iti dayaw ni Allah, kan dawaten nyo iti pakawan na. Innahu kana tawwaba. Iso iti pudno nga mamakawan, ti kasasayaatan, ti kinaman ang aasi.